Я вижу, как растет новое поколение детей, которые совершенно перевернут ваше представление о том, какая Украина будет завтра. Если учиться и работать, можно сделать все. Катя Бойко, э, артист, который очень большой сделал скачок, она менялась, она экспериментировала, она была смелой и очень трудолюбивой. Этот проект до моей мечты – за то, что он поцелован Богом и сразу одновременно в одном человеке. Так много качеств, вокал, харизма, трудолюбие. Но я думаю, что это будущий артист. Одна из любимых мрий, чтобы меня побачила бабуся на экране телевизора, и эта мрения сбылась. Мне кажется, что к концу проекта она открылась. Я подружила со всеми командами. Они мне все близкие друзья, поэтому я буду скучать по всем. Я очень благодарна им за эту смелость, эксперименты, на которые они шли. I Редактор Під акомпанумент музичного продюсера нашого шоу Руслана Квінти. Йому ваші овації. Протягом двох місяців ми чули пісні оцих маленьких артистів. І все це були аранжування нашого продюсера музичного Руслана. Руслане, дякую тобі дуже. Пісня, яка прозвучала, написана на слова. Юрія Євгенча Рябчинського, і він у нашій глядацькій залі. Аестро, браво! Як поралися наші вокалісти з таким непростим завданням? Дуже професійно, без всяких скидок на молодість. Геніально. Я вважаю що це одне з найкращих, що я чув із своїх пісень за останні роки. Які компліменти! Дякую вам, Юрій Генчу. Дякую, що завітали до нас. Настав хвилюючий момент. Шановні судді, просто зараз кожен з вас назве ім'я одного вокаліста, який пройде далі у другий тур нашого шоу. Юрію, твій вибір. Починаючи від першої програми до цієї хвилини, видно, як виросли. Як виростав ваш талант. Сьогодні ви стоїте. Ви вже знаєте, що таке сцена, звук, мікрофон. Ви вже справжні зірки нашої країни. одним из тех, кто будет выборювать звание э, лучшего в свои номинации, будет Катя Бойко. Спасибо большое. Катя Бойко. Олена, твой выбор. Несмотря на то, что наше шоу командное, у каждого ребенка есть шанс проявить себя. Еще один шанс я бы хотела дать самой трогательной исполнительницы нашего шоу. Это Сонечка. Спасибо вам огромное. Лишилось одно место, Наталья. Я хочу поблагодарить вас, мои маленькие большие артисты, за тот достойный путь, который вы прошли. Вы сделали счастливой нашу страну. Мы провели с вами, как зрители, счастливые минуты. Спасибо вам огромное за это. Вокалист, которому я отдам сейчас предпочтение, это самородок. Это однозначная находка. Это невероятный талант. Саша. Александр, Александр Падалян. Подолян. Проходит тур. Спасибо. Александр Подолян, Катя Бойко та София Бондаренко идут готовиться до наступного этапа, до сольного выступа в нашем шоу. Еріка! Аня, Галя, йдіть до мене. Олеся. Це... Вас полюбила вся Україна, знаєш, Ну, не плач, будь ласка Ви вже зірки. І вам аплодує не тільки весь зал, не тільки зіркові наставники, не тільки судді, а й всі глядачі. Біжіть до своїх наставників. Дякуємо вам.